Hi, good morning, norok jotono. Norok basa bai khote. Ang le 3ta no basa kha tini. 3ta o basawi porina naimani si current thang paila. Tamani mobile flash charge kisa porikha. Hingke tabuk hingke morning walk khaina hinwi nokhorwi phaikha ta. I think norok khe bachaya kheno ang saichung. Basawi si. Kisa kharna ha polasa. Bokhok rok kisa komai rwnani hinwi. Lengkha bole kharmani waisa phano kharjakya. Hi, good morning. Romesh bwkha kaham tongmo, nice dara. Yes. Tini ang mane 3ta o bachakha do porijaknai tongmani bagwi. Bwse current thangwi ridi hwnkhe flash bai kisa porikha. Kisa hwnkhe morning walk khaini phaimani. Nole basa bai khode, good morning norok jotono. Kisa kharla hang tini. Bohok sai thang si to. Lengmani. Norok le basa bai khode. Dakti basa bai si, dakti basa bai si nini dolok no share khai rwbaidi. Good morning, North East Tripuri. Good morning. Ha, norok no jotono good morning. Dakti bachai phaibaidi. Live join khai phaidi. Waisa phano kharjakya. Tamo video riliya. Oi, ani exam tongo, exam pai hwnkhe rwnai. Ani 14 o exam, 14 September exam kaisa tongo. Exam pai hwnkhe iko rwanta, this month full exam si tong, mane 26 tarikh o exam tong kho ta. Oh, hai, hai, ang tak bridge o se achukjak. Norok ani kok no khna, norok ano clear de nuk kisa sala. Comment khlai sala kisa. Norok ani kok no clear de khna, norok ano da nuk. Nini kok bro thangkha bro Tipra Motha. Nini kok bro thangkha Tipra Motha jodi wansa bai. Joto wngkhai tamo khainai sidi. Naigra ta ang jodi wansuk ang onek ang tei kunu chini omo kaisa politics rokni twi kisa video sana hinwi wansugwi tongmani no. Ba mayang tongkha. Manphra ang swnamano sure. Tamni bagwi tini last dakti live. Are ang tini go morning walk khaimani, morning walk khaimani. Norok bai kisa kok sana hin rok net bo mai tongkha or jaga ang tak bridge o tong ta. Hinkhe ba live phaini khe ta. Morning, morning. Ang tini 3ta no bachakha, saiman. Bwswk current thang bai ang to pori manliya. Ang exam paimani yakulo regular video rwnai hinwi wansuk tongo. Norok nini dol rok bachaya kha phano wngkha na, nini friend rokno share khai rwbaidi ang live phai to hinwi. So, ore kok salai tini serasa. Bwswk baji kha ba tabok 4:57. 5 pas kaya kho bole. Oh, thik ase, ha. Kaham. Norok le tamo basa bai kha da? Basawi nokni nokhor bai kho ta na ketha. Bedok, bedok, bedok kho ta na nokhor lai kho. Ang mane sabrok no morning walk khaina muchungo do. Time rok kwrwi ni bangsi khai maya. Hingke tabok to TET exam, ang TET ni kuno preparation khaijak kho. Bidur, Bidur, Bidur da, Bidur Reang. Ang STGT no si mane porijak ta, TET no ang rwya hinwi tongo. Rwnai jodi STGT exam hamya hwnkhe TET rwnai ta. Ang bobo TET 2 no rwya, TET 1 no si rwnai. TET 2 ang maths rok kisa time nangjak besi. Hani bagwi te prepare bo khaijak bwle ang TET no hani bagwi. Tipra o Motha wansa bai jut wngkhe nini bejal tongo. Opu Debbarma. Tangwi le ang da abono jur khairok bo. Politics ba tamo je kaham digi je bai chini solution wngnai abo bai no juk ma khainai ta mansa khe tamo wngkha ba. Mane chwng to aro mix politics no mix no ma khainai bile. So borok jodi wansa phano jugwi chini dabi rok no ma hang khe nang kha bile. Abono ta main ba. No chwng saisung khe to borok no paya phano wngnai bile. So chwng mix khaino borok bai miliwi no buddhi bai ma khainai ta. Norok kisa bubagra ni ideology no follow khaidi ta tangkhe. Bo tamo wansuk norok sai mano. Bo chini borok no kaham no wansuk. So abono sana muchung ta opuno. Ano ba tangwi nwng joljak tong bo. Mane ang Tipra Motha no support khai hinwi da. Ang je kaham chini bagwi abono no ma sao atisi. Nana sajak hwnkhe to sorry ta opu. Tamo exam sa? Exam STGT, Selection Test for Graduate Teacher. Tini ang lai konai da aswk phaphang sal ha, sal rok pawi. Sal mane paya kho, but boni salni pahar hom, pohor no ta hapano aswk full wngya kho, motamoti full mane phaphang wngkha ta. Kona rok kaisa kisa mana kho. Bai rubber rana rok se nokhor bai tongbai kha. Nwng bai fine contact wngwi muchugo. Nwng bai phina contact wngwi muchugo. Final, final contact. Buchiliya, KSF dena tuma KSB. Good morning, good morning. Norok tamo morning walk khaiya da? Bachai morning walk khailai di tamo hai. Twi tongkha biking nwi dijali. Tamo hinai. Sorry, no fit khai ta kharya koi. Exercise to nang le heda. Abono ta. Nwng bai kisa contact khaina muchungo. Au, khaimano bwle, tamo khai, tamo kok tongba. Ba, norok basa bai bwle dakti hinse. Ang khe bo basa ya thothok wngjak wngmani. 5ta bajikha. Norok aswk dakti bachai paibaikha tini. Norok bo kora tong hai se. Tini thani ani request video kaisa tongmani. Au sadi norok ano comment o sadi, video ni comment o norok ano sadi, norok ano je topic sao ang bo kwtal idea mano, kaham video uansukgwi mano. Norokni comment ang pore bile, norokni comment joto ang rutuk rutugwi joto pore uansuk bwtwi video. So ang norokni comment no nai kaham wngsa video of course no swnamo, swnamya wngya. So comment no sadi ta. Somor Official, yes, welcome, welcome, phaidi. Masa wi live o. Morning walk rok khailai di. Nok phatwi. Sorry rok kaham wngano. Oi tabok si bo chudum. Nwng already sajak. Oh. Sudang aphuru mane ang nini a topic no chajak phano wngkhana ta. So, chajak ya bolte mane abo mane ang am hai topic no swnao je nwng comment khai hwnba abo jotoni bagwi no kaham wngnai jat am haino ta. So je nwng nini kaisa no, nwng kaisa no nang tongmani khe ang bono comment no reply ri rwo baksa no am hai ta. Phung kaham, phung kaham, Somor, phung kaham. Ba, sal si chuk thang, sal si pama hai khe wngjak tong le, ang le pha phai ko. Tini ang joto ni swkang bacha khna. Good morning, Bikram. Tini ang joto ni swkang bacha khna. 3ta o se bachai pai kha khe nai di. Ang miya o dakti thuka do, miya phra ang mane diporo thujak liya ta, football match, final match naina thang khe ba. Diporo thujak ya, hwnkhe ang diporo thuya hwnkhe horo dakti muktwi phai buskhe da. Ang porna achuk manche mokol si hai wng tong si hwnkhe ba. Tamo khainai? Tini pore hinang kha. Thuinai horo achuk bachana hinwi. Dakti thui pai kha ta ang dakti thuya se ang 1ta 2ta mang se ang thu sabrwng no. Besi mane miya phra ang dakti thuka ta. Besi ya 9ta rogo thuka nang miya 9ta 10ta rogo. Hwnkhe tini dakti bachai pai kha ta. Oh, iko chini yango bridge tong kaisa. O jaga sok paijak ang. Bera bara no nokhor tongbai, rabai tongbai khna. Dakti bachai norok morning walk khailai di. Ang tini waisa se khai tole. Tai se kwrwi. Tini se ang current thangwi se baire nokhoro. Current kwrwi hinkhe kuno bano khaina kwrwi. Mobile flashlight bai bo porna sele hwnkhe. Mobile charge bo paio current rok kwrwi rogo. Current rok thwng mate ta watwi ini bang rw ya hinkhe. Ini bang. Martina dara biyang thangnai. Thangya ang kisa morning walk khai mansi tini. Kisa teibo kharkha tini ang. Ba, kharmani kisa kharnai mansi leng thangsi. Waisa phano kharjak kwdwk mani. Good morning, good morning. Bachalai si dakti bachawi norok bo. Tamo sanai. Nini samung rokno khaidi ta morning morning o se chwng fresh wngo hakhe dakti ni samung rok mane brain rok o habo ta porijak hai rok hwnkhe bo. So dakti bachai pori laidi. Hwnkhe nwng exercise khainai bo khare morning walk rok khai laidi. Omo ta. Nini force khainai hi tongnai bachwi mang ma wai je force khainai hi tongnai rok bachawi mang war khaile. Ya, ya, habono ta. Bacha laidi jera force rok khaina muchungnai rok. Ani para beng, ani para Phutisori. Bachawi nai, morning walk rok khailaidi, kharlaidi, jera kharnai muchungnai rok, jera force rogo join khainai muchungnai rok. Ang to force rogo phariya. Ang to bo kharmaya. Ang aswk, mane amo hai physical rok ang phariya do. Ang physical work rok aswk phariya. Ang khe just, ang kintu porina rok le sok tongo. Ang poriwani rok ta. Brain ni samung ang kisa. Mane ani omo tongo ta sok tongo teibo ang khaimao. Ang thik no, nok rok phano ta ang alka samung rok no jephano mwsa khaini khe ang khaimaya. Omo hai ta. O jani jani ta pharimung. So, norok bo jani norokni pharimung tabo. Good morning bro. Yes, untitled Kesem Jamatia se ang. Good morning, good morning. Kaham da tong bro. Yes, kaham no. Tini 7 wngkha na, tini 7, tini 7 September de ta bagwi September. 14 no tongo ta exam. Abai kisa pressure wng tongo dimago. Exam jodi ham khe le wa khusi wngani. Exam ham ha khe ang Agartala o exam wngnai do, exam center Agartala o Tulsi, Maharani Tulsi Bati MTB school o. Hinkhe ang back khai phuru, jodi ani exam kaham hwnkhe ang back khai phuru, exam rwi no, mane nogo back khai phuru ang live wng phunai teibo. Norok bai kok sanai ta, ani exam hamla hwnkhe. Ani exam hamkhe ang video se swnam sinai. Phai ta nogo phai. Next day ni simi hwnkhe. Exam jodi hamya hwnkhe le TET ni bagwi ma pori phunai teibo. Thwikhe thwikhe. Mane o month pura ta, this month ni last day 26 tarikh o TET 1 exam tongphio. Khela sabo sabo thwngnai siba paikha miya phaino. O, miya o de, miya o Molsom Pathor rok paikha do local rok ta, local hinwi no. Hinkhe oro ja committee rok ni bo team tongo do, borok khe hire rohormani joto hire aro wanjwi rok bo tongo do. Rwngo borok rwngo, rwngya hinya. Hinkhe borok thwng phuru hinkhe baini side dige thaisa thaisa gul dalai le hando. Molsom Pathor tei si chwng khe joto Molsom Pathor no support khai de, borok to local ni borok, borok kono hire kwrwi. So borok teibo rwngo. Bo se borok gul thaisa dajak hando first o, bo surok lai maliya. Last o tei 2 minute se time tongo, aphuru se borok thaisa surogwi rima se, mane soman soman wng thangkha ta. Hinkhe penalty wngkha, penalty o hinkhe omo Molsom Pathor rok pai thangkha. Sera ang je support khaimani khela bono paikha. Ukulok gulli penalty tongphuru ukulok to bwswk ma siri kha saiman. Bwswk naithok khela. Dara nwng twmani Jamatia kok saya. O Martina ang mane do, ani kok amtwi se wng thangkha do ang mane chini para o chwng wngkha Jamatia bo tongo thik no, hinkhe Morasing rok bai gana, Reang rok bai gana khe chwng mix wng thangkha ta chini para ni borok joto ang hai khe ani se kisa borok omo khe man sago ang to ani dolo bo Debbarma rok banggo hinkhe ang Debbarma kok rok sajak kok tei besi. Hinkhe omo hai khe ani kok omo hai wng thangkha ta. Mane omo hai khe chini para ni borok besi tele sakok aswk mane Jamatia mane example Amarpur ni Jamatia rok kok sama hai khe chini Jamatia para ni Jamatia kok wngya buji khe de. Chini para ni borok Jamatia kok sama no Amarpur ni rok omo rok khe bo Jamatia se hinya. So omo hai ta kisa mix wng thangkha ta chwng. So aborok no problem tangjak di mane ang icha khai samani abo. Omo hai wngwi thangmani ta chwng je bai mili tong abo bai no kok rok bo hai kheno sate sate wng thang ta omo hai ta. Je borok kwbang borok ni kok no mane chini kok bo tongo, borok ni kok bai khe mix wng thangkha ta. Borok bo atwi ta chini kok bai mix wng. Good morning my bro, yes. Good morning Buddhi Debbarma official channel. Kes bai do, okay bye. Suhel tamo thang, Suhel thangjakna. Suhel thamjakna mane Suhel sabo sa. Bwkrwi do, good morning dara, yes, good morning. Bwswk bajikho ang nogo thangnai. Jel, good morning, good morning. Oi, ang tei swrapsa khe thangsinai do, sal pakha se. Mane, sal pakha hwnsino kaham mankha ta, pha phangkha. Current sara phano poroi rok mannai kha. Ang hakhe guri tongkhle nogo bap bai rubber ari baji hinjaknai se. Pore ya khe guri tongkhe. Abo khe ma thangnai ta. Tei 2 minute rok tong se mano do. Norok bo bachalai di, bachaui morning walk rok khailai di, porlai di, nokni jesa tamo samung rok tong khailai di. He diba? Chini chwng dakti dakti je chini oro sago phan tongsa, aswk se chini samung rok dakti khaina nango chwng ulo boyos wng thang khe khaimaya chwng i bye, bye bye, Martina bye. Channel aswk dakti bahai khe bachai man bro. Are ang miya phuru dakti thukha do. Miya phuru dakti thumani bagwi se tini dakti bachao ang. Hai khe ang minimum no 6ta 7ta rogo bachao ang. Tamo hinkhe ang 2ta rok thu do swkango, miya phuru dakti thukha 9ta 10ta thukha hinkhe dakti bachakha ta. Ang thanai kha do. Bwrwi rok tei swkang ano nuknai bwrwi rok pailangkha. Tamo jani hai bwrwi rok siya se live rok tamo tamo rok hinjagwi tongnai se. Bye bye norok bo norokni work rok khailai di, bachalai di kaham khe, porlai di, jephano je khaina muchung rok khailai di. Do bye bye. Kaham khe tonglai di. Ang live end khaisinai.